Siin on siis tegelikult väljas kaks tööd. Üks neist on juba 2 aasta tagune vaikne pöörd, installatsioon Püstlamäel kardinatel. Ja teine on siis nüüd hiljuti valminud fotoseeria. Et need on küllaltki erineva energiaga tehtud tööd võib-olla, et see vaikne pöörd siis valmiski pikema aja jooksul ja kukkuski võib-olla välja ka selline hillitsetum. Ja fotoseeria on võib-olla tehtud selline kiirem visand, ma ütleksin. Et siin ruumis on võib-olla teatud mõttes võib öelda, et see on selline kontori ja metsa vaheline keskkond. Ma ei tea, kui palju seda metsa siin nagu reaalselt näha on, aga looduses käimine on mind saatnud nende mõlema töö jooksul päris palju. Et ma vahepeal mõtlesin sellise võrdluse oma peas, et meil on Tallinnas sellise suure maante ääres ja kui ma tahan loodusesse minna, et siis ma pean päris pikalt minema mööda seda tiheda liiklusega maanteed. Ja et see, et võib-olla on selline kergelt närviline ja ebameeldiv olek ja et siis kui ma sinna pööran siis lõpuks sinna metsa, et siis on nagu, et see mingi tunnetuse vahe on päris suur, isegi kui ma endiselt kuulen seda liiklusmüra seal taustal ja kõike, aga et siis küllaltki kiiresti ma tunnen, et ma lähen mingisse teise seisundisse ja et see töö võib-olla ka räägib mingisugusest sisemisest lülitusest siis enda sees või nagu sellisest sissepoole pööratuse ja väljapoole pööratuse vahelisest alast. Ma päris palju tegelen ka endaga läbi nende tööde. Et ma tahaks küll loota, et see ei ole ainult nagu, et see ei ole mulle, see töö ei ole ainult minust, et see puudutab või et ma panen äkki läbi selle sinna töösse sisse mingid asju, mis äkki puudutavad kedagi teist, kuidagi teist moodi. Aga et siin kindlasti minu jaoks on päris palju sees seda, millega ma ise siis nagu olen võib-olla silmitsi näituse tegemise jooksul, et ma mingisuguse näituse tegemise ärevuse, nähtavuse probleemidega, sellise välise surve ootustega ja teatud mõttes siis püüdega sellega hakkama saada. Et teatud mõttes võib neid kardinaid näha ka mingisuguste selliste introverdi seinadena, kuhu taha on hea nagu varjuda ja mis siis vaikselt hakkab kuidagi midagi nagu muutuma. Et nende kahe töö ühiseks nimetajaks võib-olla on siis mingisugune seesmine muutus, mingi vaevumärgatav nihe, mis siis võib-olla loob kas suurem usalduse või midagi.